Mejuah-juah man banta, kerina senina Mamre, aminna ja pe teringan bas paksa genduari. Jadi, genduari sibenaken kebaktin PA Mamrenta. Aminna gia seh ngasa genduari lenga banci radu ras kita pulung i rumah seninanta Mamrenta sekalak lako erbahan kebaktin PA Mamre, tapi enda tek kami labo ngkurangi kebadian perpulungen Mamrenta i bas wari si sendah. Jadi, ope denga sibenaken kebaktin PA Mamrenta, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 201, siendeken ayat 1 ras si peempatken. Menaken kebaktin PA Mamrenta, iendesken kami man bandu, senina Mamre kami si mada jabu. Bujur, senina Mamre si kelengi Tuhan, kataken kami mejuah-juah man banta kerina, i bas berngi enda bengket kita ku bas PA Mamrenta, janah man kam pe kerina senina Mamre kami, i ja pe kam ringan, i rumahta sekalak-sekalak, ikataken kami selamat mengikuti PA Mamre enda. Salam sehat ras mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan Dibata kami. I bas lias ras perkuah ateNdu si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, seh i bas paksa enda pe Tuhan kami lit i bas mejuah-juah. Janah kesik nari ate kami Tuhan, ibenaken kami PA Mamre kami i bas berngi enda. Kam dage si hadir i tengah-tengah kami, si masu-masu kami kerinana. Gelah tuhu-tuhu kari kerna kataNdu si idengkehken kami, enda banci nambahi pengangkan kami kerna sura-suraNdu. Kerina senina-senina Mamre kami pe, si la ras kami pulung i bas paksa enda. Amin gia ia ngikuti PA enda i rumahna masing-masing, erkiteken situasi ras kondisi kami. Itotoken kami gelah ia pe kerina, Tuhan, tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah, i bas teruh lias ras perkuah ateNdu. Ibenaken kami dage PA Mamre kami enda, Tuhan, Kam tetap ringan i tengah-tengah kami, sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas berngi enda, ibuat i bas Kitap Masmur 1 ayat 1 seh 3. Mari ras-ras kita siperdiateken Pustaka Si Badianta, ogeken kami Masmur 1 ayat 1 seh 3. Bagenda nina si tersurat, "Kemalemen ate si tuhu-tuhu. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat. si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak. Erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus. Sangap ia i bas kerina pendahinna. Seh i jenda kata Dibata si jadi ortenta bas berngi sendah. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, turiken kami sitik penggejapen kami arah ogenta kata Dibata enda. Temanta i bas berngi enda, e me karakter Mamre, ntah pe kelemalemen ate. Pales kemalemen ate, tujunna si pemena, gelah Mamre meteh palas kemalemen ate, e me matuhi undang-undang Tuhan. Si peduaken, ngasup ncidahken perbahanen si peturah kemalemen ate. Jadi, tangkas man banta ndai arah ogen kata Dibata si buat i bas Masmur 1, ayat 1 ndai seh 3, maka sitik igejapken kami jenda maka kerna kemalemen ate e me situhuna arah telu ayat ndai i bas kitab si itulisken pemasmur enggo cukup situhuna man banta. Kai nina ndai si pemena e mekap, palas kemalemen ate e mekap, la megiken pedah kalak jahat. La ngusih perbahanen kalak perdosa. La erteman ras si megombang man Dibata. E maka si peduaken ndai isina e mekap, keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, janah ngukurisa suari ras berngi. Si dua enda janah seh kari ulihna maka ayat si peteluken ndai. Enca kita megiken ras ndalanken undang-undang Tuhan, alu la megiken pedah kalak jahat, la ngusih perbahanen kalak perdosa, janah keriahenta tetap matuhi undang-undang Tuhan, maka nina i bas ayat peteluken, ia bali ras lau anak si turah i tepi lau anak. Batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, janah bulungna pe la melus. Janah hal si luar biasa i jenda ikatakenna maka sangap ia ndahiken kerina pendahinna. Tentu enda me kuakap perayaken ras arapen kerina jelma si nggeluh i bas doni enda. Senina, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, adi ngerana kita kerna kebayaken, melala erti bayak si banci sipahami, sada lebe bayak erta secara doni. Tapi bayak erta secara doni kuakap labo seri ras kebayaken si jumpai kita i bas si kataken bas Masmur enda ndai. Kuakap lebih ndauh bayaken ras ulin kebayaken si kataken i bas ayat si peteluken, maka ia bali ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, bulungna pe la melus, janah sangap i bas kerina pendahinna. Enda me ia senina-senina Mamre kuakap si banci jadi renungenta i bas berngi enda, maka situhuna guna ndatken kemalemen ate labo kal melala kal syaratna. Sitik nge syaratna enda ndai. Ayat si pemena si peduaken terdalanken kita, kuakap kita me pewaris tahta kebayaken e. Saja megati mesera siakap, erkiteken sura-sura doni enda gegehen i bas menguasai pusuh peratenta. Melala nge kalak bayak banci ilitkenna kai pe, banci itukurna kai pe, tapi la maba damai sejahtera. Melala siidah bahwa kemewahen banci saja si idah i kalak-kalak tertentu, kai pe banci tukurna. Tapi jelas, i bas bimbingenta pe katakenna, kasur mewah ngasup kita nukursa alu duit, erkiteken melala duitta. Tapi tentu tidur nyenyak langa mungkin banci sidatken i bas kasur mewah e. Erkiteken gulut ukurta, erkiteken kurang kita ernalem ras erpengendes man Dibata. Makanan enak, makanan mewah, setiap saat banci situkur, bahkan sipesan saja lit si naruhkenca. Tapi selera makan enda pe la lit tukuren. Erkiteken gulut perukurenna, pangan si ntabeh pe erkersik-kersik nanamna. Enda me ia arti kebayaken si datken i bas Dibata nari, asangken kebayaken si lit i bas doni enda. Kebayaken si itawarken doni enda langa menjamin mereken kesenangen ras damai sejahtera. Enda me ia si gejapken kami paksa enda. Jadi, senina-senina Mamre, kuakap enggo tangkas man banta, enggo jelas man banta arah kata si gendek enda, maka bayak si guah kin ateta, tentu bayak si ikataken pemasmur enda ndai. Bagi batang kayu si turah i tepi lau anaklah kita, gelah i bas paksa musim perlego pe la melus bulungna, janah tetap ia erbuah i bas paksana. Sangap ia ndahiken kerina pendahinna. Enda me ia kalak si tetap ernalem man undang-undang Tuhan. Enggo me sieteh undang-undang Tuhan. Janah undang-undang si terutama ras permenna e me kap, kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Enda me ikataken undang-undang si terutama ras si pertama. Janah si peduaken, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Si dua enda kunci keberhasilen kegeluhen sekalak jelma. Adi enda enggo ngasup kita ndalankenca, senina-senina Mamre, kuakap kai si ikataken temanta i jenda, si ikatakenna i bas berngi enda, kemalemen ate nina, enda me ia kuncina. Tetap kita ndalanken undang-undang Tuhan, janah ngukurisa suari ras berngi, enda me palas kemalemen ate. Jadi, enda me si banci ipeseh kami, gelah kita kerina Mamre-Mamre si kelengi Tuhan, enggo sieteh uga ngaturken pendahinta i bas geluh enda, reh beluhna kita rukur bahwa labo cukup gegeh ras pemeteh saja si andalken, tapi tetap kita erpedoman ku Kata Dibata enda. Sidalanken lebe kai si ngena ate Dibata, tetap sidalanken undang-undangNa, sidahiken dahinta, maka icukupkenNa kerina man banta. Janah kemalemen ate pe tentu enda jadi sikerajangenta. Enda me si banci gejapken kami, janah kari ipetangkas seninanta panditanta, janah Dibatalah si masu-masu kata enda si pepankenca ku bas pusuhta. Bujur. Bujur man bandu, senina Mamre kami si kelengi Tuhan, si enggo menaken kebaktinta i bas berngi si sendah. E maka ope denga ka siterusken, sipuji lebe Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 121, siendeken kari ayat si pemena, si peteluken, bage pe si peempatken. Bujur man banta senina Mamre si kelengi Tuhan, e maka man bandu senina Mamre kami, enggo ka banci turikenndu kerna i bas pengogenta i bas berngi si sendah. Enda iendesken kami man bandu. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas paksa enda banci denga silakoken PA Mamreta, janah kami pe mewakili sebagai Mamre i bas paksa enda, ituriken kami ka sitik kerna pengangkan kami i bas oratenta Masmur 1 ayat 1 seh 3. Jenda temata palas kemalemen ate. Adi sinin jenda, adi ikataken palas kemalemen ate, enggo tentu sieteh maka kai kin harus sipesikap guna banci turah kemalemen ate i bas kegeluhenta. Adi jenda ikatakenna palas, adi siidah sada palas rumah, sope lenga ipepajek rumah e, ipikirken lebe uga ia palas rumah e maka banci kari meteguh janah banci tahan ndekah. Jadi enda pe lit nge hubungenna ras oratenta i bas berngi si sendah, maka kemalemen ate banci tuhu-tuhu sidatken i bas kegeluhenta, tentuna kai palasna jenda maka banci enda sidatken i bas kegeluhenta? Tentu palasna emkap Tuhan Yesus Kristus jadi palasna. Jadi adi siukuri, adi enggo palasna Tuhan Yesus Kristus, enggo pasti sidatken enda kemalemen ate si tuhu-tuhu si rehna i bas Dibata nari. Tapi megati kenatana i bas kegeluhenta, melala erbage-bage kegeluhen si hadapi kita i bas kegeluhenta. Erbahanca enda makana erbahanca usur monce-once kinitekenta. Sebab adi siidah makana asa reh kenca perbeben i bas kegeluhenta, megati kita la ngasup, ntah pe megati ka mon-mon sisalahken Dibatanta si sembah kita selama enda. Padahal adi sigejapken kenca kari kemeriahen ukur tetap reh i bas kegeluhenta, e ngataken bujur kita usur man Dibata. Tapi erkite-kiteken lit perbeben i bas kegeluhenta la dung-dung, enda pe banci ka salah sada jadi bumerang, ntah pe salah sada dalan kita banci nadingken kinitekenta si enggo ipalasi i bas Tuhan Yesus Kristus ndai. Jadi i bas oratenta i bas wari si sendah, adi kuoge ndai situhuna, kata enda memang labo melala kal si man oratenta, tapi menarik kal kuakap adi enda banci ilakoken i bas kegeluhenta. Adi ayat pertama ndai, malem ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak si perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata, nina. Tentu hal si enda me si iarapken Dibata situhuna jadi i bas kegeluhenta. Adi enggo silakoken hal si enda akapndu, lanai kita bergaul ras kalak si jahat, lanai silakoken dosa ninta, janah kalak si megombang nandangi Dibata pe lanai sipertemani. Kuakap enda salah sada hal si luar biasa si banci maba kita ku ingan kemulian Dibata. Jadi senina-senina Mamre, i bas wari si sendah, i bas bimbingenta pe maka enggo tangkas kal ikatakenna, maka adi harta kebayaken kai pe banci ilakoken. Tapi adina la lit je kemalemen ate si tuhu-tuhu i bas Dibata nari, enda erbahan semesui takal nina. Bagi kata tandai, perlu enda, perlu itu, banci situkur. Tetapi banci situkur e pe erbahanca kam mesui takalta, erkite-kiteken kai, la lit je sada pasu-pasu Dibata si ilakokenta i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi, adi si peduaken nina i bas ayatna jenda, tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Adi kapndu me labo sekilas saja kap situhuna kata Dibata enda. Adi enggo dung sioge, yah, enggo me kuangke teta lanai sinin pe. Lanai ka silakoken ka pe bas kegeluhenta. Kepeken enda ikatakenna i bas ayat 2 ndai, ngukuri suari ras berngi nina. Da kam la kap banci kita terlepas i bas katana nari pe situhuna. I bas masa-masa kehidupenta, baik siang teh pe berngi bage, tetap min kata Dibata erdalin bage. Tapi enda me ia hal kuakap si gampang membacasa, tapi agak susah njalankensa. Sebab bage kataku ndai, adi siukuri i bas kegeluhenta, usur denga sibaba usur keinginan dagingta. Pembelaan diri. Enda denga usur si berlaku je i bas kegeluhenta. Jadi, siban usur ukurenna, yah, adi bagenda saja nge kulakoken, ntah labo nembeh ate Dibata teta. Enggo me sieteh e silangenna ate Dibata. Enggo me sieteh enda keluar daripada jalur si iarapken Dibata. Tapi erkite-kiteken silakoken si enda tanpa orang merasa kehilangan, siakap enda benar bage. Jadi, tapi i bas kata Dibata, i bas wari si sendah, i bas berngi enda, la kepe bage ate Dibata ngena. Tapi enggo ka enda pe silakoken i bas kegeluhenta, siukuri ka suari ras berngi nina. Jadi, engkai maka kapndu enda ianjurkenna siukuri suari ras berngi? Makana min kita ulanai nilah i bas katawari paksa pe i bas katana nari. Enda me ikuakap sitik i bas pengogenta, gelahna kita senina-senina Mamre banci ngukuri, ya, setidakna adi kuukuri enda sitik kal, adi la i bas berngi lah gia kita ngoge kata Dibata, i bas paksa erpagi-pagi e lah gia sisempatken kentisik bage. Jadi, adi patuh kal pe ningen, ya, kitalah erbahansa batas-batasna ningku. Jadi, erpengarapen kita, enda salah sada ajaken man banta situhuna kata Dibata bas wari si sendah, gelahna kita min ngelakoken undang-undang Tuhan, si niarapken Tuhan, gelah banci enda berlaku kerina i bas kegeluhenta. Si peteluken ndai, ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus sangap ia i bas kerina pendahinna. Jadi, enda salah sada janji Tuhan, labo janji manusia si ngatakensa. Adi si enggo silakoken si dua ndai enda kapndu sada ras dua ndai, maka kai jenda hasilna nina, kita seri ras kayu turah i tepi lau anak nina. Mendapatkan hasil yang begitu luar biasa, si la pernah terukuri kalak. Baik lego pe ras uga-uga pe ia, la ia muas, la ia kekurangen lau. Sebab teruhna e kapndu ngalir lalap lau e. Bagenda me ia kepeken adi silakoken kerina kai si ngena ate Dibata. Jadi senina-senina Mamre, baik kita pe si i rumah, mari ras-ras kita ngukurisa, janah silakoken kerina kai si man jadi oratenta i bas berngi enda. Tuhu-tuhu kuakap salah sada menjadi dorongen nandangi kita Mamre, gelah banci kita ngelakoken kata Dibata i bas kegeluhenta, betul-betul dengan serius bage, la ia hangat-hangat kuku. Adi hangat-hangat kuku da kam tupung meriah siakap e, ia silakoken. Tapi adi enggo kenca kari reh percuban e, lanai ka kita je bage. Tapi adi kita megenggeng i bas Kata Dibata, kita patuh nandangi undang-undang Tuhan, yakin ras percaya aku, ayat si petelu enda me pagi sikerajangenta kerina, kita ndatken buah si meramis, la pernah kita kekurangen i bas kegeluhenta. Jadi, senina-senina Mamre, enda me kuakap sitik si banci kutambahi i bas wari si sendah, kurang lebihna mindo maaf kami, janah ikataken kami bujur. Ya, bujur man bandu senina Mamre kami. Jadi, io pe denga si endesken man panditanta, sibuka ka sekenari kitab ende-endenta, nomor 460, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Kal ateku tuhu jumpa ras Tuhanku, enggo iwarina pusuhku, lanai aku labu. Kukataken bujur bandu, si ngkelini geluhku. Terpuji kam bas geluhku, nginget perkuahndu. Begi katandu, Tuhan, nerangi perdalan. Kesandu e si mpepanken bas pusuhku ringan. Ateku min kupakeken i bas kegeluhen, je aku dat keriahen dauh kebiaren. Bujur bas kesempaten enda, mejuah-juah man banta kerina Mamre, Shalom. Ya, terpujilah Tuhan, i bas berngi enda banci kita ngorati Kata Dibata, masih dalam tema belin karakter Mamre, alu subtemana enda kemalemen ate, ras tema palas kemalemen ate. Enda si jadi renungenta, ikutip i bas Masmur pasal 1, ayat 1 seh ngasa ayat si peteluken. Jadi sitik kel lebe, kekelengen kami, Masmur pasal 1 enda termasuk i bas Masmur kebijaksanaan, ntah sape ende-enden kebijaksanaan bage me, ende-enden hikmat, bage me ikataken i bas Masmur pasal 1 enda. Tentuna isina pe terkait ras hal-hal si bijak, gitu ya, hal-hal si bijak. Benar ndai si ikataken pertuanta bahwa aminna telu ayat pe ngenca renungenta enda, sungguh-sungguh luas kal si pengkenaina. Adina rikutken usul Mamre Pusat bahwa atenta min kai si iorati kita i bas berngi si sendah enda menjadi karakter. Lebih dari kebiasaan, tetapi itu menjadi karakter i bas kehidupan Mamre, bage me ikataken. Jadi, palas kemalemen ate jadi temanta rikutken Masmur 1, enda lit dua hal si ipeseh Masmur, si pemena e me telu hal yang negatif ras satu hal yang positif. Enggo ndai ijelasken man banta. Tiga hal yang negatif enda, palas kemalemen ate ikataken i bas teksta, la megiken pedah kalak jahat. Si peduaken, dengan kata negatif, la ngusih perbahanen kalak si perdosa, ras si peteluken, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Em dalan-dalanna makana Masmur enda ikataken Masmur si bijak. Kalak si bijak nge si la terpengaruh dengan si telu hal enda. E maka, Mamre si nikelengi Tuhan, bas berngi enda, si perlu si tengeti, si perlu sipakeken, mari kita membentengi diri dengan hal-hal si telu enda ndai. E maka, situhuna meriah kal ukurta ketika kita tidak tergoda i bas bersekongkol dengan kejahatan, melakukan kejahatan. Aturna bage, ketika kita berhasil la terpengaruh dengan hal-hal si telu enda ndai, i je situhuna kebanggaanta. Ola ka kita menyesal, andiko la ka kal aku ikut sanga ndai ertogel ras kade-kade kuandang, enggo ka me ndai aku dat sentet. La bage ikataken i bas wari sendah enda. Ih, luar biasa. Aku tetap mampu menyatakan karakter sebagai Mamre, bahwa erdahin nge makana banci menghasilkan. Bage min, bage ikataken i bas wari si sendah enda. Jadi, la kita kecewa ketika kita tidak ikut dalam kerumunan hal-hal si labo ngena ate Dibata. Jadi, tentuna penulis Mazmur enda memiliki landasen, memiliki tujuan. Engkai makana ikatakenna, malem me ate kalak si la megiken sada, si la ersekongkol, si la enda, si telu hal enda ndai. E me alasenna, erkite-kiteken kalak si la megiken perbahanen kalak jahat, kalak si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak si jahat enda, ndatken kegeluhen. Ketika kita mengikutken si telu hal enda, berarti perdalanenta menuju ku bas kematen. Bicara langa pe seh paksana, ula kal kari siakap bangga kita. Ih, la ka teh teman pe aku erban jahat ninta bage kin, anak jahat kin kita, perdalanenta e me menuju ku bas kematen. La ka tehna ka pe aku tokohi ateta. Ya, bisa saja ia la tehna, tetapi harus isadari bahwa perdalanenta e menuju ku bas kematen. E makana bage me nina Mazmur i bas wari sendah enda. Malem atenta adina la sikutken telu hal si jahat i bas wari si sendah enda. Enda dia hal si negatif. Si peduaken hal si positif, tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, ngukurkenca suari ras berngi. Enda la saja ngenca ngoge kata Dibata, paham tentang firman Tuhan, ertedeh ate nandangi kata Dibata, adina pertuanta ndai, ya, katakenna, ana la kita sempat erpagi-pagi, berngilah gia sioge kata Dibata. Ana la kita sempat ngoge kata Dibata, berngi pagi-pagilah sioge. Me bage. Tapi menurut ayat 2 enda, tidak hanya mematuhi ningen e, kata-kata matuhi undang-undang Tuhan ningen e, la saja ngenca meteh undang-undang Tuhan, la saja ngenca tahu tentang apa itu firman Tuhan, tetapi cara berpikirta ipengaruhi ntah sape palas berpikirta e me erpalasken kata Dibata. E ia si pemena. Cara pikirta erpalasken kata Dibata. Cara pengkebetta pe, landasen perbahanenta pe, e pe landasen kata Dibata, e me kata matuhi i je. La saja ngenca mengerti, tahu, tetapi iarapken kal. Dasar berpikir kita, e me kata Dibata, dasarta erbelas mengungkapkan sesuatu, e pe kata Dibata, dasarta melakukan sesuatu pe, e pe erpalasken kata Dibata. E makana tetap i je iperluken kebijaksanaan. Mage kin ia. Cara rukurta pe, la saja medoni ngenca, na medoni ndai kataken pertuanta, ih, kai pe banci sibuat, kai pe banci sidat. Tapi, belum tentu malem ate, adina bahasa Indonesia belum tentu berbahagia. Adina bahasa Indonesia, i bas kata malem ate enda berbahagia kap nina. E makana cara pikirta pe harus erdasarken kata Dibata. Benar kal ndai sikataken pertuanta. Kita bisa membeli kasur ataupun spring bed yang begitu mahal, yang begitu baik, begitu cantik, ya, begitu kerinana lah. Tapi tidak selamanya, tempat tidur si mejile e banci iberekenna tidur nyenyak. Tidur nyenyak e la tertukur kita, la lit tokona i japa pe. La lit japa pe tokona. E makana sendah ikataken man banta, salah sada erbahanca malem atenta, e me berpikir berdasarken Kata Dibata, ngerana berdasarken Kata Dibata, bage pe bertindak berdasarken Kata Dibata. Em ndai ikataken i jenda matuhi. Benar, si terakhir, i bas ayat 3, kalak si matuhi undang-undang Tuhan, enggo ndai sijelasken uga kata matuhi enda ndai, ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak. Jadi, batang kayu si turah i tepi lau anak, batang kayu si turah i deher lau anak, batang kayu i japa pe turah, angin si nderpasa seri. Seri nge labo beda-beda. Angin, udan meder, si nderpasa seri. Tetapi lit igambarken i jenda, igambarken i jenda, batang kayu si turah i tepi lau anak enda memiliki kontinuitas, memiliki kelanjutan kehidupan. Erkite-kiteken ia jelas kal, jelas kal nutrisina, datca nutrisi, adina abang ndai katakenna lau nina me, lau cukup launa. Jadi, em ikataken enda, lau ndai banci sigambarken Kata Dibata. Makana dikune reh pe angin meter, dikune reh pe udan meder, adina kin ia turah i tepi lau anak nina ndai, la ia mesunah kal goyang. Jadi, bage me kalak si penalemenna Kata Dibata, megegeh paguh. Ia megegeh paguh. La bahasa genduari la ia lebay, sitik-sitik megelut. La bage, tapi tetap berdiri teguh, la saja ngenca berdiri teguh, tetapi seh paksana erbuah. Buah e kai? Buah yang baik. Adina kubaca ka tafsir, katakenna bahwa dia tetap stabil pertumbuhenna, subuk i bas paksa panas, bage pe subuk i bas paksa musim hujan. Jadi bulungna pe la mailus nina bas bahasa Karo i jenda. Jadi bagem kita si palas kemalemen atenta i bas Kata Dibata, tentuna enggo mampu kita ndatken rahasia i bas kegeluhen, sebab labo banci si enak-enak saja ngenca si dalani i bas kegeluhenta. Tapi adina kita pola pikirta enggo berdasarken firman Tuhan, adina si nanami si la bagi ukurta, e kap salibku. Beginilah Kristus sengsara untuk nebusi dosa kami. Atenta, adina sangana meriah ukurta pe, puji Tuhan, izinken Tuhan kami ermeriah ukur. Apai pe lit kerina maknana i bas kehidupenta, ras tentuna enda banci kita lalui dengan penuh sukacita. Adina entabeh-entabeh saja nca ateta, anak-anak pe ngasup ia nggeluh, uga apa pe mage kin ia. Bicara berusaha ndai, na untung naring kita berusaha, ise pe banci berusaha. Tapi adina usaha ada juga fluktuasinya, mage kin ia. Banci ka kita rugi, iya, sekali enda rugi. Pelajaran kai banci sibuat, mage kin. Sekali enda untung, pelajaran kai ka banci sibuat. Bage me pola pikir, karakter Mamre rukur i bas renungenta, i bas wari si sendah. Jadi tetaplah kebenaran Kata Dibata si jadi dasarta, seh makana benar si kataken abang ndai, dalanta menuju ku bas kehidupan yang kekal. Ula kal kita tergoda dengan tawaran erbahan kejahaten. Adina enggo lit tergoda, bertobat. Mage kin ia, adina enggo lit tergoda genduari e, bertobat. Bage saja nge. Tapi tawaran e labo ngadi. Enggo kita berhasil bebas dari tawaran yang pertama, mungkin tawaran kedua akan muncul lagi. Tapi bagem pola pikirta, adina e la berdasarken Kata Dibata, jangan pernah tergoda. Erkite-kiteken, ketika kita begiken kata-kata si jahat, haluanta enggo berubah. haluanta enggo berubah menuju ku bas kematen. Jadi atenta kita ndatken kegeluhen si rasa lalap. Jadi e me si jadi renungenta i bas wari enda, berngi enda, bage Mamre si nikelengi Tuhan, malemlah atenta erkite-kiteken banci sidalanken Kata Dibata. Enda si banci turiken kami. Bujur. Bujur man bandu kam pandita kami. Jadi, senina Mamre si kelengi Tuhan, mari dage siujungi kebaktin PA Mamrenta i bas berngi si sendah. Ras kita sekelina rende i bas Kitab Ende-endenta 420, janah je kari sipedalan persembahenta. 420, Kitab Ende-enden siendeken kari ayat si pemena saja. Asa gegeh ras pengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Marilah sidungi PA-nta berngi enda ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kal kami man bandu, Tuhan, keleng atendu si enggo nemani engkawali kami sepanjang PA kami bas berngi enda. Andiko, ergana katandu si ialoken kami i bas wari enda. Makana kata Tuhan e me jadi ulu kemalemen ate kami. Adina doni enda labo banci iberekenna kemalemen ate, sebab doni enda pe lit kerina batasna. Ajari Kam kami segelahna ngasup membentengi diri arah perbahanen-perbahanen kalak si la ngikutken kata Tuhan, arah tawaren-tawaren kalak si jahat. I bas kami ngasup membentengi diri e, i je me kemalemen ate kami. Erkiteken ketika kami mampu membentengi diri, kami terus erdalan menuju ku bas kegeluhen si rasa lalap. Bujur dage, o Tuhan Dibata, sampatindu kami, segelahna cara rukur kami pe tetap erpalasken kata Dibata. I bas pengerana kami pe berdasarken kata Dibata, seh ku bas perbahanen kami pe tetap erpalasken sura-surandu saja. O Tuhan, meriah ukur kami Mamre Kolose enggo ipakeken Kam guna mengakomodir PA kami i bas berngi enda. Bapa, endesken kami kerina Mamre i bas sektor Kolose enda, segelahna tetap sehat mejuah-juah, subuk si ikut i bas PA berngi enda i bas gereja, bage pe si PA i rumah masing-masing kerina, bage pe kerina Mamre GBKP, termasuk i bas Runggun Jambi. Enda pe endesken kami kerina man bandu, pakeken Kam kerina Mamre GBKP, segelahna memiliki karakter rikutken sura-sura Tuhan, seh makana tuhu-tuhu palas keriahen ukur kami, kemalemen ate kami, rehna i bas Kam nari kap. Bagem, o Tuhan, bijaksana kerina kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Terpuji Kam, ermulia Kam i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Tuhan, meriah ukur kami, kekelengen kami pertua Bapak Nanda Sembiring enggo banci mulih ku rumah i bas rumah sakit nari, genduari proses berobat jalan pemulihen i rumah. Radu keras teman-teman kami Mamre, kekelengen kami Bapak Oke Ginting, kekelengen kami Bapak Geral Tarigan, kekelengen kami Bapak Farel Sinulingga, kekelengen kami Bapak Melinka Sembiring. Bage pe kekelengen kami Nande Suraninta Sitepu, kekelengen kami Nande Viola Sitepu. Si sangana dalam proses pemulihen kesehatan endesken kami kerina man bandu, segelahna banci lebih sempurna kesehatan daging kula kekelengen kami. Itotoken kami pe keadaan bangsa ras negara kami, bahkan doni enda, masa-masa COVID-19, seh ngasa genduari langa denga lit vaksinna. Tuhan, virus corona enda lanai mungkin hilang, tapi i bas paksa genduari kerina ilmuwan berusaha untuk menemukan vaksin. Ketika vaksin enda enggo itemuken, tentuna antibodi kami semakin kuat ras banci pe iantisipasi kami. Ras genduari sangana kami menuju ku bas masa transisi new normal life, erkite-kiteken vaksin langa itemuken, bere gegeh ngasupen man kami segelahna berdisiplin guna njagai kesehaten diri kami, njagai kesehaten lingkungen kami, segelahna i bas masa-masa transisi enda pe tetap banci kami sehat mejuah-juah kerina. Bereken Kam hikmat surgawi nandangi kerina para ahli guna banci lebih cepat menemukan vaksin i bas virus corona enda. Bapa kami si ni Surga, kegiatan-kegiatan Mamre ku lebe enda pe endesken kami man bandu. Bere gegeh ngasupen nandangi kerina pengurus Mamre sektor, pengurus Mamre runggun, guna mengkoordinir pelaksanaan Mamre kami tengah-tengah gerejandu, seh maka aminna masa-masa COVID-19 enda pe la terhalang kami i bas ibekali rikutken kata Tuhan. I bas kebaktin PA Mamre kami berngi enda, enggo endesken kami persembahen pengataken bujur kami aloken Kam, ajarindu gerejandu makeken persembahen enda jadi kebayaken i bas ndalanken tri tugas gereja tengah-tengah gerejandu, tambahi gegeh ngasupen man kami, maka erbeluhna kami tetap ersembah man bandu saja. Bujur Bapa, dengkehken Kam kami, sabap reh kami man bandu, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Bujur man banta kerina senina Mamre, aminna japa pe kita ringan, kami Mamre sektor Kolose nari ngataken bujur man banta, janah la lupa kami ngatakenca, tetap sehat ras mejuah-juah kita kerina, janah tetaplah sijaga kesehatenta, bage pe tetap kita begiken kerna protokoler kesehatan kerna i bas paksa si genduari enda. Salam sehat bas kami nari, Mamre Kolose nari, mejuah-juah kita kerina. Bujur.